Ai-moruk Riva Rok Sabang ne'ebé antes neen stok mamuk iha Hospital Nasionál, daudaun ne'e iha ona. Iha semana hirak liubá, veterana Madalena Vidal Soares Caxian ne'ebé baixa iha Hospital Nasionál tanba sofre kardíaku, maibé nia preokupa tanba ai-moruk Aiten Riva Rok Sabang stok mamuk, nune'e obrigadu tenke sosa iha klínika privadu sira. Diretór Apoiu Diagnóstiku Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares informa, preokupasaun veterana Caxian nian ne'e rezolve ona tanba Instituisaun Nasionál Farmásia no Produtu Médiku ka INFM fornese ona ai-moruk ne'e ba Hospital Nasionál, nune'e stok iha ona. Komunikasaun ho INFPM, depois de ida-ne'e hetan solusaun. Ai-moruk Aiten ida Riva Rok Sabang ne'e to'o tiha ona, iha loron hirak liubá no halo ona tratamentu. No halo ona fó ona ba ita-nia pasiente ne'e. Tuir informasaun katak família mós sosa, mas stok Aiten ne'e tama ona, husi INFPM fornese ona mai ANJV. No halo ona tratamentu. I graças a Deus, buat hotu la'o di'ak, ita-nia pasiente ne'e mós rekupera, desde pontu de vista klínika, ne'e ohin, hanesan ohin ita depois de fahe parsel ne'e, ita hotu akompaña, doutór sira ne'ebé mak atende direta mós dehan ohin ne'e nia alta ona. Signifika nia buat ne'ebé mak ita iha, ita fó ona solusaun ba pasiente ne'e rasik. Kontinuasaun depois de ida-ne'e, sira sei mai tan follow up. Pasiente sira kuandu alta husi ne'e, deside nia loron semana ida, semana rua sempre mai follow up fali nia moras ne'e ho médiku espesialista kardiolojia. Antes ne'e, ai-moruk sira ne'ebé mak doutór iha Hospital Nasionál fó reseita ba pasiente sira atu sosa rasik iha klínika privadu sira mak hanesan ai-moruk ho naran Ulsidex, Fluimucil, Riva Rok Sabang, Carbamazepine no Aiten seluk tan. Ekipa kobertura, GMN.